Hey, waze wabhizi uSibindi bethunani. Ngapha silinde uba ezawucela unomtiritiri umtshato. Kwelinye icala on social media namhlanje ukwabhizi sana ufuna okanye ushela intombazana. I think kusekomani apha in the Eastern Cape. Andiyazi olihlobo loshela ke sana uba umuntu uzode abanjwe apha emlenzeni. Kukhona ke abantu ababhizi abampavelayo bayithi otherwise uba bekungekho aba bantu necamera ngekudala ekhatyiwa siyenza loo nto leyo thina apha e-Eastern Cape. Umntu uyathetha nawe ephakude akabe kubamba nokubamba. But anyways abantu ke bathi ke uSibindi ubonisa amahle wayethe kwizingane zesithembu ba akaqondi ba umpumelelo uyakwazi ushela ngoba wathetha naye ku-TikTok zange like umshela uyabo yaveske into yabo yenzeka zangashele. So kuthiwa ke ngoku apha uSibindi ubonisa amahle uba uyakwazi ushela intombazana. Andiyazi ke ba wayethe amaXhosa akafuni nophinda awabone. So ngoku le yintombi yomXhosa so ithini into yakhe. Oh hayi ke sanixhosa ladies zacaphuka zathi uright noba usifuni nathi asikufune yethu igame. Kuthiwa iwesi uba uthethe loo nto leyo kodwa unabantwana nentombi yomXhosa. Anyways naku ke betnani uDJ Phumza epavelwa ke ngabangane bakho kanye nezihlobo zakhe uba ke eshela le ntombazana but ke ugqibeleni shem uphele emnika ke ihug kwabe kuthiwa funa inamba sihamba naye lo siya naye KZN. Ibambe iqakala mfana, ibambe iqakala mfana. Ibambe iqakala mfana ungamsayiyeka. Sayiyeka phandle kwethu. Phandle kwethu. Ibambe mfana sibuye la eNatal le. Sabona mfana ibambe mfana. Ukude KZN. Ukude KZN. Ungamsayiyeka ngempela ke leyo. Asayithathela. Ibambe ngomlenze, hawu Thomas. Ibambe ngomlenze. Asayithathela. Ayikunika noma iduku ke mfana, ayikunika iduku sambe nalo. Ayikunika iduku sambe nalo mfana. Sisuka kude kabi. Ibambe noma iduku. Abe nje bokhane bofakaza, bathi bayibona ngaba. Sibofakaza. Ibambe mfana iqukule yakho. Yebo ke. Hayi ke we hope amahle yabona uba uSibindi uyakwazi ushela ke kanje ke ba encediswa. Hey andiyazi naleyo ba umuntu xa ekushela funeka ekubambe emlenzeni. Ndiyaqala uyibona but ke into bakwenza kolo hlobo eKZN. Anyways enkosi kakhulu betnani ngothi nibukele le video. Sesilindile ke ngoku uva ba unomtiritiri uzamfaka okanye uzamkhipha na umpumelelo kwi-episode ezawudlala namhlanje ngo-7 o'clock izingane zesithembu i-episode yokugcina. Yo ke abantu bayathetha neyazi ke i-comparison soze ingenziwa bathi abanye njengoba sibona nje umpumelelo proposing to uTirelo ene-setup yonke into. I wonder wayenzile ke lento ku-Amahle kuba ke singazange sibone into so asiyazi ke uAmahle inoba ke wavele ke womcela straight kowabo ngoba na ku-social media zasibone nto ingathi inje. Umamgobhozi uyabula kakhulu ngothi nibukele le video. Danibona kwi-video elandelayo. Bye.